us kining hapon is the Chief Executive Officer of Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, Mr. Frank Carbon. Sir Frank, si Aksyon John Diaz, welcome to this Aksyon Reports afternoon edition. Oh, yes, John. Good afternoon. Yes. Glad to be with you this afternoon. Yeah. Go ahead, John. Sir Frank, ma-update lang kami kay kagina sang aga, the request sang group of workers is hopefully kuno business sector or management sector ma-implement na gid nila ang salary adjustment nga papanaog naman do sang dole kag sang wage board, no? Sir Frank, anong assurance sa sa mga mamumugon? Will business sector will really implement this one or you will still do or check kay nag-appeal ka mga daan, Sir Frank? Ang business sector, John, basta may mando ang atong gobyerno, in this case, duli, inasunod na namon. But of course, you have to understand, or the labor should understand, that there are reliefs available to the employer or to the business. Kung hindi siya makasarang magbayad sa ginamando sa aton nga Department of Labor, or in this case, ang aton nga wage board ng Region 6. Which is, to our mind, is a little bit high at this time sa aton economic situation. So, anong matabo, sir? On 15, for the meantime, ma-expect ang mga mamumugon nga i-implement na gid ini anay, while kamo gasige pa ka ang inyong appeal, Sir Frank. Ang appeal namon, wala siya nagapapundo sa implementation sa wage order number 26. Sige ng wage order yan. Oo, atong appeal na mo niya until maaksyonan sang wage commission, National Wage Commission. Ang aton niyang order, sige na implementahon. Except kung ang isa ka employer o isa ka negosyo, maka-avail siya sang relief. Damo, relief mo, distress company ka. Oo. Registered ka as a barangay micro. Na enterprise. Exempted ka man. Okay. And all others, I think there's 6-7 all relief na allowed siyang aton labor laws. Ara na siya. So, pero in like manner na ang aton protected siyang layi ang mga employees, ang employer may protection man nga layi para sa employer. Patas man. Okay. So what's clear now, Sir Frank, is for those nga can afford and wala nag-appeal or even nag-appeal, pero they will implement gid ya, no? Ining price adjustment diri sa may Western Visayas. So at least on one issue, Sir Frank, we are clear on that one. Another issue, Sir Frank, kamo palang tabon, ano subong, sir, ang inyo ginakabalakan? Anong worry nyo? Do hindi gidya mapunggan ang pagsaka sa presyo sang gatong. Ang ibang mga transport group is also asking base pwede kami kapasaka sa plitihan. Ang ibang nga produkto gasaka. Anong inyo subong, sir, nga gina-worry kag luyag nyo gid nga gaan aksyon? John, ang business sector sa Western Visayas, especially ang diri nga mga negosyante sa urban areas. We have enough saving, no? Okay. In short, ang amon nga nagikuan na ginansya for years back, tintago man na namon, no? Kay para sa abot tag ululan linglan nila. Okay. So we still have enough saving that can go most likely up to 3 to 4 months. No nga. Pero ang amon nga pangnegosyo natawag bala bare minimum. Oo, reduce lang ang volume, pwede dutay man ang binta, reduce man amon fixed cost. So in short, ginalantaw lang namon kung ano ang amon baligya, siningaglaw, dapat amo man lang nga kapital ang amon gamiton, hindi sobra. Kinalang cash positive. Ang negosyante kabalo na sila to see to it na hindi sila malunod, no, to keep afloat and ang among kapital hindi maubos. Okay. And everything, of sure, na tungod sa 2 ka tuig na lockdown, na tuyaway, bigya baligyaanay, nabuhin-buhinan man itong among kapital kag saving. Okay. At since nag-negosyo na, nagagawa ng tao, kagalugasto na, no, so
may ang amo ni capital kag savings kang basa-basa namon kang go up to maybe 3-4 months guro. So what That's siling an on? organ. The short is still can continue sang amon nga mga empleyado. Oo, pasinduhan pa namon. Pero hindi na kami kadugang empleyado. Kay hindi kami ka-expand anay kay tungod kay sang kamahalon sang tanan, no? Kag ang tao ay pakwarta. So in short, ang amon job generation nga functions is magauntat anay. So there'll be no additional job. No, status quo lang anay. Just maintaining, hindi na kami malunod. Okay. Amo man na katabo, so in short, but may trabaho. Para sige ang negosyo, may trabaho. Hindi man na katabo sa rural area ta. You know, atong rural area, I don't know na-realize yun why hindi sila highly dependent, hindi katagabo sa atong gobyerno, national o local man. They still can continue to eat. Ngayon nga, may ara sila umamo, no? Makakaon sila kararuto, no? Makapanginhas. Why sila tubig? At sila may bubon sila. Kung why kuryente, may petromax sila. So in short, we can continue on the lives na yung rural ta because hindi na sila highly dependent sa gobyerno ta. Okay. Galing, amon na, hindi sila kung hindi ang gobyerno ta maghulag tudo, magbulig sa ila, hindi mag-low improve ang ila pangabuhi, especially ang ila income. But the bigger problem, you know, Juan, John, ang work program, because for the next 3 to 4 months, wala tao ang atong gobyerno. Kaya ang manugbuwa is nag-impake. Wala na sila paminsan sa governance. No? In fact, basi nakagawa na sa balay sa gobyerno. Ang managsulod, why pa kasulod? So, wala tao ang gobyerno ta. And most likely, since bago sila magsulod, it will take them another 2 to 3 months ka maka-intindi kag mag-develop program again. Amo na, nga that's why ko, maluagwan ta kita duta isini, ista nga mag-full swing na gid ang panggobyerno tungod sa transition. Isling namon, this June, wala pa ni. Come July na, chet, August na, chet. Basi kita ang panggobyerno, ang bagos, mga September, October. So, Okay. kung tagin ang paha, up to September or October. So, 3 to 4 months. Okay. So it simply means, sir, from that particular note, it seems like that the business sector is not just that really worried about, no, on what will happen in the future for the coming months. Kaya according to you gani, like ang nagkatabo sa ibang mga business sector, they have enough savings. So ang inyo lang sa pong worry is paano natin i-survive sa mga business sector for the next 4 months probably after while the government is still on panawag nato ni honeymoon stage pa lang, no? Nagasugod pa lang sila, sir. So sir, ano subong ang matabo sir do you foresee na lang taon ninyo nga sa sulod sining 4 ka bulan nga o sa masunod nga 4 ka bulan may mga patigayoron kamo yung increase sa presyo gina-expect na bala naton or as is lang gyapon service ang presyo sa mga balaklon ka mga services? Sa masunod na binulan dyan, tungod kay sige pa ni ang Ukraine-Russia, sige saka sa imo fuel with magamahal ang imo shipping cost. Kaya tanan mga pagkaon is imported. So may shipping cost. Ang ikadua, ang ibakal mo to dollar. 10 pesos subog that deteriorates. Bunguro 53.50 na. Bakit? No? You need more peso to buy in $1. Amo ina. Then, ang imo naman nga kuryente, magasaka man. Kaya imported man eh. No? Dollar man ginabakal mo, may shipping cost. So, almost everything gasaka. But as I said, the rural area, wala na sila problema. Kaya wala na sila gasapak sa kuryente to. Petromax na sila, kerosene, okay. Pakapagkaon, sige na sila. In the urban areas, lingnamo niya, may mga savings pa man ang kalabanan, negosyante, kag sige pa man sila makaswinto for the next 4 months. So ang problema is after sina, kung wala masustain. That's why ang aton national government has to be in place not later than December para makaobra na sila sa mga subsidy na ihatag nila. Which in fact, nag-announce ng aton nga, benjuk no, ang bag-o nga Department of Finance, yang unahon niya i-subsidy ato sa lower 10 o 20%. Ato lang mga low
lower income o Income kung wala generating. income wala ang trabaho. Amo na ngunahon niya sang siya matag sa stimulus para sa mga negosyante. Okay. So, Ato ba sir, actually, sir, ang pamangkot ko lang gate, may ginalantaw ka mo, lauma naton, masaka presyo sa mga balaklo, no kung hindi? Magasakad yan. Masaka, Wala ka na pagkatuan. masaka, gate. Ang Rosso, kagkuhan, sige lang na away sila. Yeah, may supply chain problema ka, may supply problema and everything. Magasaka. Oh, kaya according sa imo. 100 na. So, when the fuel comes, shipping costs $1 dollar. So, look for another rate close to 100 pesos nga diesel mo. Subong pila na, 84 something. Oo. Okay. So, both silingon, sir, kay Ina, you said nga you have enough savings that would all probably be allocated sa pagpasweldo sa mga expenses. But, hindi natin mapunggan ang pagsaka sa mga presyo sa mga balaklon. Doon mo sa ng punto, sir. Yes, okay. masaka. So, para nasa aton... Even basic commodities? Back to basics lang kita. Wala na. So, balikan naton. Kaya mo itong ginakli naton. According kay Sir Frank Carbon, they have no problem in terms sa pag-atag sang sweldo kay enough ang savings sang business sector. Pero muna nabalagaling kay according sa iya, kay gasigisa kang presyo, they can do nothing about it. Masaka man ang presyo sa ibang mga basic services kag basic commodity, no? Sige. Anyway, Sir Frank, good ko sa amo tong nga concept, sa amo tong nga concern. Sir Frank, sa inyo naman, sa transportation, sa kay Tiara, ka sa Wisam Express, sir, may balantayan, may adjustment sa plitihan, sa fast crop, sir? Kung may ARAE, na lang tao namon, kung magdabot sa mga lapit na bintasin, I think ma-adjust kami dutay. Okay. Kaya daw hindi na madala. No, subong madala-dala pa namon by just making a lot of adjustment. Reduce namon ang RPM to reduce ang fuel, no? Okay. Oo. Amo manan mo, so gina-reduce ang fuel kaya amo na siyang pinakadako. That's going now with almost 45 to 50%. If you reduce your RPM, meaning your speed, you can reduce also your fuel cost and everything. No? Then, why na kami anay padugang ng mga crew? Basic lang na crew, no? The minimum, the bare minimum na crew. Amo man ang mga teller. Meaning, kung pa skeletal sa itin, no, just to survive, keep afloat. Until na magpungpo ang aton dason ng mga opisyal kag magsulong sila amoning bulig namon sa mga negosyante nga gagmay, amo naman ni sa mga pobre, amo man ni sa mga driver, etc. Okay, at sir. in the meantime, wala pa padbuton kay wala tao ang balay to. Na transition pa. Sir Frank, ang schedule sang biyahe maapektuhan ako hindi? Mapiktuhan ka gid, meaning hindi ka kadugang. Kaya kung magdugang ka, why ka sa ang pasahero, dugang ang imo nga gasolina. So in short, maintain ka as it. No? Kung ang capacity mo 70-80%, on the normal year, dapat be-increase ka dugang ka na kaya ga-reject ka na mo. Pila ka ni subong, sir? Pila inyo trip subong, sir? Sa Wisam? Pila ka trip ka mo may ara? Daily? 2 round trips. Before the pandemic, 7 round trips. Siya. Oo. Okay. So at least no as is ang aton kung naton sir, susubong we are still calm, we are still good and hopefully nga ang tanan nga mga kay last time you had a meeting with some local officials, hopefully nga mangin madinalagon kita sa aton nga programa in terms ng ekonomiya. Sir Frank, thank you so much for joining sining hapon diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Sige, John. Salamat man ha. Kag mayong gabi sa imong liwat. Una sa tamang